At adupay laeng ti agmulmula ti Pagay iti Ilocos Norte. Dito ti maibasar iti interview na kani Engineer Maria Teresa Bacnat at duman ti Damag Luka. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Bernard, please come in. At adupay laeng ti agmulmula ti Pagay iti probinsya ti Ilocos Norte. Dito ti pakamo ni Engineer Maria Teresa Bacnat ti provincial agriculturist. Kinunana nga madanagan digiti siya magmamano ngamin ti mamaganda ket adu digiti agmulmula nga iti tabako bueno anyaman nga klase nga maimula para palaeng iti panagsilpo ti biag digiti kakabsat amanalon naon pa kasa ti Ilocos Norte pa lang ti may sa kadigiti kaadwan nga producer iti bagas iti entero nga pagilian a Pilipinas. Adadupay na iti agmulmula iti Pagay or rice station agud iti staple food tayo. And then adumula iti farmers nga iti second crop dan pang gusto iti kumpunata yung high value crops. Karon na ang launay iti produkto nga maipaipay iti Department of Trade and Industry karon na nakadigiti byproducts nga mararamid iti nagdudumang prutas ken kasapay digiti produkto nga kabaro nga timaod manipod iti kakao it ken dadumapay iti Adams Ilocos Norte ken digiti dadumapay nga paglakaan digiti kakabsat Manalon kadigitoy nga Gundaway naman pa kasakat babaen kadati mechanization program iti gobyerno ket mas alalisto ken adadupay digiti produced wenno mapagbalinan nga produkto dagiti kakabsat nga Manalon iti probinsya tay nga Ilocos Norte. Damag manipod iti government. Yes. Agpalaing ka madlawen. Madain. Natudwan ka summit di kalman. Madinsa iti boses ko nga talaga na when agapanin isong kasta lang bumaron. So fine. Nga ala tumarka Idol Bernard ket hope to get well soon. Yes, okay. Para iti provincial government of Ilocos Norte para iti IFM News, Idol Bernard Ver, Tatak RMN.